noqu Waivou vata kei Sprint ena siga levu vinaka nikua. E ua sara tale ga ni nodaru rogo sere tu, sema veisemati tu na sere me yacova yani na 2 na kaloko, vakabibi ni oti toka na vakasigalevu na noda itauvunau lomani o Viti. Ka vakanuinui vinaka tiko kina vei kemuni na sema tiko mai na yatu Iurope, na yatu Esia, vei kemuni tale ga na dau sarasara tiko mai ena Pasifika, na noda veidela ni yavu tabu ena noda vanua. Dou vo tiko na siga levu vinaka nikua. Ia koya gona, kua ni guilecava, da vakavulagi tiko ena siga levu edaidai na memu Waivou, tu na veitaledi vakadau ni lagasere ena noda vanua. Mai dua toka kina noda vulagi ena siga levu vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Naka, ia vei kemuni na dau vo tiko mai, rawa ni qai vakamacalataki kemuni mada ga. Yacaqu qo Temo Lotu Buinimasi. Au gone ni Nakilaga, Kabara. Koya. Au vasu ga i Orivonu, Tunuloaca, Odrove. Vinaka. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, koya gona sa vakanuinui vinaka tiko kina ena siga levu vinaka nikua. Ra turaga Tovata ena noda dau veisemati i vakavanua. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai, era vasu tale ga yani i na noqu baravi mai Tunuloa ena siga vinaka edaidai. Taledi vakadau ni lagasere. Na gauna cava o ni ciqoma kina na nomuni taledi qo vakadau ni lagasere? O yau au dau muria tu ga lagasere. O, koya. Au ni sa qai tevu mai na rescue. Koya. Au a vakamuri tu ga mai. Au dau qiriqiri. E, dina sara. A dau gauna mo ratou sa dewa mai na i Sigatoka, tu sa tu ga na vo. Tu ga ni ma tu sa mai lako sara na tupeni, tupeni baba. Koya. Oti mami tasere na bai cava ma, a tu sa dua tale mata lako mai na nama i Tareke. Dua tale ga i tu mata, i tu vitacini kece ga mai ma. Koya. Sa 2019, au sa tevu vola qu sere sara ga mai ma. Sa dina. Sa tevu sara toka ga ma sa. E sara toka ga ma tetevu toka ni qu sa vinata mu lagasere. Dina sara. Sa tu rawa tu vei kemuni na taledi vakadauqiriqiri. Sa qai vo ga na kena volai na sere. Io. Vata kei na kena voqataki. Mai na gauna cava sa rogo kina i tuba na nomuni voqa mo ni sa dau lagasere? Qo sa qai matai sara ga ni sere me a toni me sa qai mai ceburai qo i tuba. O. E au dau lagalaga sara toka ga na oro, au a toni toka ga mai na oro. Ora sa rogoca toka ga ira mai na oro. Oi. Se sega ni vaka qo me biu mai i tuba. Io, me biu mai i tuba. Sa dina. Na vakalevu sara na dau vo tiko mai ni ka toka mai na koro, mai na koro i vei qo ni kele. Orivonu, oi, Orivonu. Oi, oi, tu a susu tu ga mai Orivonu. Vinaka turaga ni Nakeleaga mai na yatu Lau, Kabara mai Lau. Ia era susu tu ga na nodra koro ni vasu mai Koronivonu, Tunuloa mai Cakaudrove ena siga vinaka nikua. Sa mai dua na nomuni katokatoni. The Envoy and the Lost Tribe of Vuaqawa. Vuaqava? O Vuaqava. Ia vei kemuni na veiwekani na nodratou yaca ni matasere na siga vinaka edaidai. Rogo vou toka vei au, ni vakamacalataka mada na kena vakatokayacataki na nomuni matasere. The Envoy au a dua bata e na vakaviti me tota e dai talai tu, e? Qori. Au qai biuti ena mavosa ma The Envoy. The Lost Tribe of Vuaqava, i tu qo, i tu mai Kabara, i tu sa tu ga mai Orivonu, e? Sa dina. Au sa qai biuti mai tu, tu, tu yali tu mai na tu vanua qo Kabara. Na yanuyanu ga Vuaqava mada i tu yanuyanu mai Kabara. Au sa qai mai biuta tu ena maca na The Envoy and the Lost Tribe of Vuaqava. Kena ibalebale qo e rawa sara ga ni dua tale na isema lesu? Io. Ni vakatoka ya, e? Rawa ni na kauta mai dua na isema lesu. Io. Kevaka ni vakarorogo toka mai na wekaqu noqu turaga marama Tovata, Vuaqava, mai na yanuyanu o Vuaqava, mai Naikeleaga, Kabara mai na yatu Lau. Ni dau vo toka mai na siga vinaka nikua, rogoca toka na yaca ni matasere qo, The Envoy and the Lost Tribe of Vuaqava, ena siga vinaka nikua. Levu na ka da vakatokayacataka. Kevaka mada ga da yali tu mai na noda dela ni yavu dina vakaturaga. E levu na ka eda rawa ni laurai cake kina, da vakatoka toka. Se mani o cakacaka sara vakaitutu levu, e? Na lai yaco tiko ga na nomu ivola ni sucu ena tukuna mai na vanua dina ni cavutu mai kina. E ke vaka me qai sema lesu tale, e? Isa, au vakasamataka na levu na gauna dau dabe toka, dau vakatoka noqu vakasama. Na noda vakatokayaca, na veika taucoko vaya. Qo e rawa ni na veisemati lesu tale. Raica qo dua na yaca ni matasere. Ciqomi rawa toka na siga levu vinaka edaidai. Dou bula vinaka na wekaqu mai Naikeleaga, Kabara mai na yatu Lau, ena siga vinaka nikua. Rua na nomudou sere au raica toka ni sa toka qo, Knocking on Unity Door. Talanoataka na sere ya. Na sere qo vola tu ga me, au vakavisiti tu a qaqa ni sere qo ma Knocking on Unity's Door, e? A tutu ena katuba ni veiyaloni. A knocking, au tutu tu, eda tuba, eda na tuitui tu, e? Tuitui. Au qai vola tu na ma knocking, e? Ia. Vakavisi tu, au qai biuta ma tutu. Sa dina. Dua ga sere me vakaraici tu ga ena ma duavata, veilomani. Sa dina. Sa vaka sa via sega, seavu tiko yani. Io, sa via da raica tu a bula na gauna qo, e? Dina sara. Sa seavu tiko yani vakamalua na kemu kamica. E via vakatoka ena kena gaunisala ena gole kina, e? Koya gona sa na vinakati ya me na tukituki tale mada na katuba ka rawa ni da na veivakaduavatataki tale me baleta na tikina ya. Matata vinaka na italanoa ya, o dei mada ga me da na qai rogoca, e? Ia, dua na kena vakarau me da na rogoca, qo na kena ikarua ena siga nikua rau mai biu toka ena sala ni kakaburaki na Viti FM, The Envoy. Talanoataka mada na kena. Envoy, ena vakaviti toka, tovata na italai, e? Na italai. Tovata, vasere qo e volai tu ga vei eda raraba, e? Qase, tabagone. Tiko da itavi, e? Na bula sa yaco tu na vuravura qo, e? Dina sara. Au qai vola tiko qo na The Envoy. Me baleta toka ga e dua ga, e baleta a bula ni veimaroroi, na itovo, na bula ni a bula ena noda vuravura. Ena sa vakacacani tu, e? Io. Eda meda idusidusi vinaka. Sa dina. Ena vanua na vei ira buto, o eda meda rarama vei ira. Vei ira dravudravua, eda meda, ni mato a maqu. O, a tiko toka ma se io, ma The Envoy. Sa dina. Meda vuvure ni a vinaka, e? Io. Sa dina. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko kina na sala ni kakaburaki na Viti FM. Katokatoni qo e kena isevu. Sa qai ena isevu sara. Ena via vica na sere na toka na katokatoni qo keimami namaka. Sa qai rua toka ga qo. Tu sa na via vica sara siga qo, e tu me a tona tale tu, me vica tale tu, me yacova tu ni 10 tu me a sere. 10 na dua na katokatoni, e? Io. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai. Ko ni guilecava kena ibalebale so na talanoa. So na italanoa ena rawa ni na veivakauqeti na ilakolako ni taubale lako ena gauna nikua. Drakidrakita, na dredre, levu na gauna sa kasere. Ka vaka sara tale ga kina kei na veika e uabaleti. Mai vale mada, mai Jerusalemi, e? Io, na so na kena italanoa qo ena rawa me na veivakauqeti. Na vinaka meda na rogoca na nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai ena siga levu vinaka nikua, vakavinavinakataki vakalevu sara ena taledi o ni vakasulumi kina se o ni sa votai kina. Vakabibi vakadau ni lagasere ki na kena o ni nanuma me na mai vakatoqo na kena irairai. Dua na ka na veisau ni gauna, dua na ka na digidigi ni taukei ni bula me na digitaka. Sa qai dina kina vosa e levu era kacivi, dua ga e tiko ga na digitaki. Ia vei kemuni na sema tiko mai na siga levu nikua, memu wai vou, veitokoni ni Sprint, gunugunu maleka, draki tale ga qo, iko qai digia ga, e ono vakadua na flavour eratou vakarautaka vei kemuni. Sema tiko mai kina na Viti FM, daru sa na rogoca sara yani na sere ya, The Envoy. Mai vei iratou na matailawalawa, The Envoy and the Lost Tribe of Vuaqava ena Viti FM.